La chute des temps. Poème. La nuit, longtemps dévouée à la nuit, tout à coup se poursuit dans l'ombre et devient l'azur. Pierre-Jean Jouve. Chant 1. Qui? Et de ce mot lancé, est-ce vers toi ou bien vers qui? La vieille plainte déchire. Chacun confond le sang et le savoir. Il y a fuite d'avenir. Oh, les dents, et derrière elles ces lèvres de vent, où va et vient le goût du présent. Le conte n'y est plus qui faisait le jour. La lumière penche et, là-haut, vient le bleu terrible. Nul n'est sûr à soi-même. La faux est dans le cœur caché. Et que veux-tu si la beauté tient au passé toujours c'est, comme le pied à la chaussure? Nous admirons ceux qui ne peuvent pas mourir, car ils sont la nature que nous ne sommes pas. Aucun baiser n'emporte la bouche offerte, et gardée malgré le désir. Qui donc voudrait sentir sur la peau de ses yeux autre chose que le vide du monde? L'aile a le même besoin d'abîme, et nous passons dans l'air oubliant que la vérité se tue elle-même. Il y a trop de doigts sur les choses, les mots n'en reviennent pas. Deuil sale et on t'avait dit de prendre garde. Le souffle remue la langue. Il nous reste un mur là-bas de pierres aériennes et ce cadre obscur qu'on appelle vie. Mais qui devine en l'incessant passage la substance même de l'intimité, et qui peut rire à la folie du reflet mortel? Je est un écho, il roule sous le crâne, et qui l'a dit? La voix ne ressemble à rien, elle est le tremblement de la chair molle, sa fragilité faite invisible. L'homme s'oublie dans cette fumée d'air, il imagine et voit l'imaginer. Il est une fois. Dessert ta gorge, une goulée de temps est douce, dans le tombeau suinte une source, et l'herbe, as-tu dit, fait revenir les morts au jour. Trop d'ongles cherchent nos yeux, la tête est lasse d'être en haut. Elle regrette le singe, mais quoi? L'amour est le côté beurré. De la condition, je me souviens, d'une chambre toute neuve et tue, disait la mémoire, mais des draps, blancs au lit qui ne serviront plus. Le linge sale vaut mieux pour le futur, et même pour le mystère, et même pour la poésie, qui ne va si souvent à la ligne que pour souiller plus vite, et par saccades. Qui est blanc? J'aime, disais-tu, j'aime tellement être le contraire de ce que je fus. Cela me déleste des idées que j'ai eues. Cela m'aide à gaspiller mon nom. Écoute le grand bruissement des cellules, la feuillaison du corps, et quelle haleine en est la rumeur. Je ne veux rien d'autre sur ma langue. Et, vois-tu, je couche loin de moi-même. Mes paupières restent battantes. Le temps fait le tour de la terre. En attendant, et j'espère qu'il s'est enfin évadé de moi, l'ennemi. Il fut un temps où l'homme ne comprenait pas le mot homme, où l'homme n'était pas lié à lui-même. Maintenant, je est seul, et le solitaire est tout de même interdit, au ciel du Dieu peuple et du Dieu Dieu. Il regarde la trace de l'oiseau, il regarde son regard que raccommode cette déchirure et qui va là? L'infini est le rapport de la couture, du monde avec notre propre couture. Viens, disait-elle, viens. Le passé ne doit pas durer sauf dans l'oubli, et sais-tu, le périssable est notre jour.
Il lave le monde et, nos yeux, il permet que d'autres visages portent notre nom. Et qui fut moi, dans le temps où tu m'aimais? Le tu et la nuit des mots faisais-tu, et le non vécu montait vers nous comme une vague. On n'en vivra jamais assez. L'homme écrit son histoire d'une main, l'autre se prend dans la page. Quelque chose qui nous ressemble s'ajoute à ce qui est. Mais quoi? Le corps n'a pas lieu tout le temps, et l'émotion est chose muette, comme l'est toute chose. Le jeu appelle pour être tutoyé dans l'innombrable. Nous prendrons le large, les syllabes feront voile. L'avenir n'est pas un jour plus un jour, il est maintenant. Oh, dis-je, si tu ne veux pas de moi, le toi ne pourra te revenir, pas plus que ton image de moi ne pourra sortir de toi. Nul n'est en soi hormis les anges. Ton image criera en moi, ô injuste, injuste, et mon souffle emportera le visage qui sur ton visage était la beauté de mes yeux. Et il restera tout à dire encore de notre vivant. Puis tu marcheras sur mon ombre, poussant du pied ce petit tas de mots. Le désir. Le désir fut ce glissement vers l'immédiate éternité, le cœur battant, le venir battant, pour que la forme du présent soit la même que ce battement. Quel amour, les pierres blanches autour du lit et l'air, entre les doigts coulants, un silence, la peau de l'œil fraîche, les mains cousant une lumière. Je n'écrirai plus, disais-je, et tu me répondais, il faut que vive de nous ce qu'aucune peau ne protège, et qui n'a pas même de chair pour en mourir. Je fais comme si je me souvenais, mais tout cela précède, et qu'importe si je préfère parler du futur au passé. Ce qui sera et ce qui fut porte notre maintenant, il ne faut pas trop de réalité à la fois. Les yeux ouverts sont immortels. Ils regardent la langue coupée qui devant chaque chose pend, ou sur laquelle chaque chose est peinte, grandeur nature. Nous ne savons rien, nous parlons avec l'accent du présent. Coucou, coucou fait enfin le perdant, et quoique la bouche sent là-haut le vide sous le palais. Quel tombeau où va le mot, étoile tombée dans le noir. Les visions n'ont pas besoin de sépulture, le mental est un lieu sûr. Bien que provisoire, il connaît les formes. Sans être forme lui-même, il est multiple tout en étant un. Et sa limite est en lui tout comme en lui le perpétuel besoin de chavirer hors de soi. Je vis de ma mort, ce futur soulève mon présent. Le jour, la nuit ne mesurent rien, car la mesure, qu'est-ce que la mesure? Une goutte d'air dans l'air, les yeux toujours dans les mêmes trous, la fenêtre prise pour l'espace. Suis-je de mon temps? Drôle de question. Mon temps n'est qu'à moi. Que seraient les terreurs et la modernité sans le papier comme cervelle répandue en guise de sens et d'avoir, comme il faut? On me dit poète, moi pas. En cela je suis d'accord avec l'ennemi, mais l'ennemi est poète. C'est pourquoi il aime la poésie, moi pas. La poésie est une poire introuvable quand on a soif. Quelque chose appelle dans le mouvement de sa propre disparition, et cela seul chatouille la langue. Dis-moi, quel nom, quel miroir de nuages, mais tout visage se lève de soi-même dès qu'on le fixe, et je meurs. La main pose ces mots et ne sait rien de tout ce qui pourtant s'évapore ici même dans l'élan de nommer. Qui, et celui-là jusqu'au dernier moment n'osera dire, c'est assez. Il regarde la main, est-ce moi, fait-il? Le corps porte tellement de jeux,
L'un chasse l'autre et change la récolte. La saveur de la durée perd le mieux. Sur le « il », combien de place encore en moi dessous l'unique peau. La succession est si légère. Toute une histoire qu'on ne lira pas. Sur le blanc de l'œil, mais nul ne lit. Non plus dans l'air cette partie qui fut le contenant de nos paroles. Le souffle à travers lequel nous sommes touchés n'est rien. Que ce tout et va le vent. D'une mer à l'autre, d'une bouche, vers toutes les bouches, la poésie est comme l'air, un poème la respire, un instant puis il n'est plus, que la gorge vidée la gorge, appelante et j'étouffe, de ne pas comprendre le monde, le même ciel sur tout déroulé, l'obstination de la vie. L'homme ne peut être qu'un homme, et voici la chose terrible, la chose vraie, hors de lui rien ne change. Il revoit le vieux pays porteur d'air sombre, et le besoin d'avant l'histoire le reprend. Le besoin des signes, mais la terre est nue, sa gratuité crève les yeux. Il ne traîne à la surface que les squelettes d'une affaire basse et violente. Le sang gèle, et celui qui pense à l'abri des paupières noires rêve d'une vie sans mémoire, d'une vie pure. Il cherche un lieu où le temps ne se diviserait pas plus que le ciel. Maintenant, dit-il, chacun de nous attend quelqu'un qui veut sa mort, et l'on appelle cela vivre. Le quotidien n'est jamais clair. Tout ce que nous disons est l'écho d'un mot passé, d'un mot qui voudrait achever aujourd'hui même une chose autrefois commencée. Nous voyons les mêmes étoiles que les morts, et l'odeur qui monte de la terre est le fantôme de toutes ces fleurs. Change-moi, dit-elle, change-moi de moi, car tout précède le présent aux rumeurs qui me doublent et me vieillit. De ma propre jeunesse, écoute, j'ai perdu mes cris et mes mains, reste là posées sur l'air. Regarde, le seul désir est dans les yeux. Les yeux ne signent rien. Ils voient ce qui n'est pas moi seulement. Ils sont la langue du tu, et le tu échappe à la forme mortelle. J'ai peur des pierres, leur vie est trop longue. La mienne désire une durée qui dissoudrait moins la mort que mon identité tuante. Ceux qui ne voient que dans leur cœur oublient l'amour dans l'amour. Qui me repêchera au bord de ton visage si je meurs de n'être que moi? Ô langue, langue, à quoi bon aller à la ligne comme si le temps ne le faisait pas tout seul jour après jour. La lune tire l'eau, la neige fond, mes dents vieillissent et le présent est de plus en plus haut. Mais vive l'abrupt, il casse l'ordre des choses, il donne enfin la parole à l'évidence. Mais qui porte le deuil de soi-même, tant qu'il lui reste à faire, et c'est encore et toujours tout. D'avance j'ai fait la part du cadavre, il aura mon nom, pas ma chair, souviens-toi. La clé est dans la collision des contraires. Il aime l'orbite débordante d'inconnaissable qui est la bave des esprits, et moi pensant au creusement futur je ris avec mes lèvres que n'aura pas le mort. Maintenant vienne ce qui doit venir, car tout est regard debout, dans le présent même la chute. Ainsi je vois monter les choses autour de moi et grandir doucement. Le cercle, je ne sais pas ce qu'est, cette figure ni le pourquoi, ni le comment, je n'aime pas, le chant, pas le poème, et cependant je leur donne mon temps, car ils sont comme lui, le contre-moi. Contre-chant 1. Qui langue palotte et 3 de la glotte vers l'extrémité cherche l'achevé, mais la tête trotte. Qui penché, penché,
sur le bord mortel, et sous la pensée, le regard plié, comme une aile qui, tout pour oméga, pas le moindre alpha, entonne et personne, au trac et mal donne, le grand patatras de l'au-delà qui voudrait rime en icme pour coupler l'énigme et l'effacement. Il trouve néant, graine de gangrène, par quoi le fatal verse à la rengaine, pur caca mental. Nulle autorité, car l'humanité vaut bien l'extrinsèque et qu'on l'hypothèque sans dessus-dessous. Mais qui, tout à coup, joue à bouche-trou, et qu'est-ce qui tremble quand sa chair lui semble mise au clou des os? Il broie mot à mot un vague antidote, ou bien fait carotte de quelque passion. Pas d'hésitation, chacun veut la lèvre où viendra l'amour. Dialogue de sourds, on y prend la fièvre. La terre vieillit et pas de repli. Parfois la lumière est une chimère. Tout mène au quick quand on frime au tic. Un ravage mou sous la pente à poux, mais qui, pris de zèle, brique sa cervelle, chasse le trop su et vas-y de l'aile, goulu d'absolu, t'auras plénitude, ou turlututu, question d'aptitude en sublimité. Pour la certitude, faut pas débander. Celui qui médite passe la limite. Ni vu ni connu, il revient repu. Mais sa chair est triste d'être idéaliste. Ô contradiction, drôle de piston, féconde le fond des mondes. Mais qui, disant non dans oui, il dit l'infini dont il est l'écho, le rire sous cape ou la crispation, les farces et attrapes de l'inspiration. Rien d'autre à jouer pour dévergonder la plaie qui vous sonde ou bien vous inonde du froid permanent qu'est l'ordre des choses. Alors, croisement dans le trou des causes, du déridéra et du tralala, pendant qu'on déchausse son corps de la fosse, tout le tape-cul du su, de l'insu, n'est plus que l'écume d'un cancan posthume. Mental dévissé, tripe qu'on gégène, la vie est trop pleine de postérité, puisque l'appris pue, que vienne l'obscur, car la pensée mue en faisant le mur.
Chant 2. Qui? Et la voix perdue, la voix faussée. Qui tire vers le haut la première salive pour le retour du commencement. Le présent colle à ses dents, bouche trop creuse et pas assez, œil si ouvert à sa propre ouverture, œil voyant les signes, les figures et ses buées volant. Mais qui, vers l'inconnu allant, qui touche de sa langue un venir déclinant, comme si les mots pouvaient déjà mourir en leur amont et n'être que de l'air, dans l'air qui les porte en avant. Tu fermes ton visage, tu sens l'espacement, au vide, derrière chaque passant vide qu'on aperçoit montant, dans chaque orbite et chair, toute tombée poussière au vent, faisant la prophétie de ce qui fut. La terre a faim d'être invisible, sous nos mots comme nous, sous nos ombres, tu voudrais t'allonger dans la rumeur qui jette l'air contre les murs, et d'une main t'ancrer à la chevelure des choses, pendant que passerait la place du mort. Mais voici des lèvres, une tête les porte en souvenir de quelque amour futur. Lève, lève, encore le bras pour l'adieu à toi-même. Une bourre d'air noir dans la gorge. Là, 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 là. Faut-il que le bonheur existe? Le temps ne diminue pas le temps. Nous faisons ça pour lui. Dis-moi, dis-tu, pourquoi ta bouche pleine de vieux habits et comment commence la fin du monde? N'y a-t-il pas un autre jour dans la doublure d'aujourd'hui? Tu vois la peur saisir la pensée, tu vois l'arrachement des yeux et les baquets remplis pour que le vieux monde se baigne dans le regard qui voulait le changer. Il faut que la vie reste vieille, la langue clouée, les paupières piétinées. Qui et qui? Et le goût des mots, le goût de tant de cadavres au petit matin. Membres mêlés à qui ce sexe? À qui? Dis-moi, les jeunes morts sont-ils le vaccin de l'indifférence ou bien quel mur mental recevra nos lamentations? Les derniers souffles gonflent la voile du pouvoir, l'histoire n'a de sens qu'à rebours. Et qui pourrait se reconnaître dans ce qui l'achève? Plus tôt, plus tard, on retrouvera nos douleurs dans la terre. Rose de tête, dira-t-on. Messieurs, mesdames, de beaux échantillons. Monnaie, momie. Entrez, entrez, vous allez voir. La veille de la raison. À gauche, un morceau d'émotion. À droite, un four à penser. On pendait le penseur par les pieds. Au-dessus du brasier, plus loin, le réfrigérateur à parole. Mais qui? Un grumeau d'air dans le gosier qui ne touche en soi l'insignifiance d'être soi, et cependant rien de mieux que ce présent, même si tout le vaut 1000 et 1000 fois, en arrière comme en avant. Quoi qu'il en soit d'un dit vrai, le dit faux se soustrait. L'opération ne laisse pas de reste. Les mots meurent proprement. Puis les mêmes consonnes vont aux mêmes voyelles. Faire une langue. Le chant commence. Entre la vue et la réalité, la nuit tombe syllabe après syllabe, et c'est le lavement du monde. Alors le toi, le moi, comme une aile battant sous le palais. Mais qui? Non, non, criant. Qui va rendre le vent au vent, chaque lettre rangeant comme vaisselle de néant? Non, non, cela n'avance à rien. On a beau balayer dans les bouches, toujours la même poussière revient.
C'est la vie, dis-je, il paraît, que le nom entre en chacun de nous, et qu'il ralentit peu à peu le désir. Non et non. Si seulement l'avenir diminuait, on comprendrait qu'il faut en laisser. Mais regardez-moi ça, l'infini, alors qu'à chacun le temps est compté. Rien qu'un peu d'eau qui fuit, chacun l'a fait sous soi, et c'est pourquoi la poésie doit aller vite. Nous sommes tous rêvés par notre mort, en attendant que son réveil nous tue. Moi, mon cher, je ne suis pas un artiste, car mes yeux ne sont pas d'ici. Mais mon corps sait des choses. Il lui faudrait des mots, des mots, des mots. Vous voyez bien, entre l'émotion et ce qui répond d'elle, tout à coup vient le noir, le monde coupé en deux, un à pic de douleur. Que faire? Dans ce qui est là toujours, s'ouvre l'œil du non. Et qui a cousu des mèches sous les ongles, allumé les 5 doigts, lumière, lumière, la clarté du monde, s'écrit dans l'épée de la chair. Mais les hommes ne sont que l'envers de leur ombre, et ils ne veulent pas être ce qu'ils sont. Parfois ce que je fais ressemble au buisson d'Abraham. Parfois l'écriture est un cri muet. La langue devient un vieux charbon. Dites, combien de morts aujourd'hui? L'électricité est infatigable. Les mâchoires cassent. Crac n'est pas couac, mon ami. Ils doivent craquer sans couaquer. Soyez pratique, celui qui lève. Le doigt, c'est pour parler, donc faites lever. Oh, la paix, et qu'elle passe l'entendement. Il arrive à la page de penser toute seule, et c'est écrit sur elle, et moi, j'ai oublié. La critique aime bien qu'un livre soit le guet des dieux, et les accueillir seuls, au mépris de l'auteur laissé sur l'autre rive. Mais qui, la tête ouverte à la vantée, de l'intuition terrible qui va vers le finir avec sur les eaux le beau regard sans illusion. Puis il voit dans son dos l'obscur troublé par la pointe d'une aile, le bras tombé à l'intérieur du geste, l'éloignement de soi en soi. Il dit, qu'ai-je donné? Tout à coup son enfance est à côté de lui, comme un petit chien, et la vieille envie de pleurer à cause des questions sans réponse. Je t'aime, mais l'amour n'est pas. L'amour comme une maison est une maison. Toujours, nous sommes trop près de la dernière, demeure et qui entre profit et perte, choisit perte car chaque mot contient suffisamment de lettres pour un nouveau monde. Et ce serait, es-tu vivant, oui ou non? Vivant de la tête aux pieds, le rire coulant de ta bouche, plus jeune. Mais qu'est-ce qu'un homme? Qui peut le dire? On connaît la viande humaine, on sait ce qu'est de l'homme, et comment la viande succède à la viande. Économie élémentaire, un peu plus de terre sous la terre, la pourriture sans mentalité. De même, l'art du bourreau. Il travaille l'homme, et l'homme est ce reste que l'art ne réduit pas à sa question. Encore, fait le bourreau, encore un qui pensait tout seul. J'ai mis sa tête à gauche, la vie est comme moi, elle coupe court, et il dit, la vie n'a pas besoin de visage reconnaissable,
pas même besoin de moi. Contre-champ 2. Qui annonce la nuit avec la peur du noir? Je vois ceci, cela, dit-il. Mais qui saurait voir comme voit la nature, d'un œil indifférent? Chacun a cette chair qui ne repousse pas. À quoi bon les paupières? Le corps est fini. Il le sait et cherche qui, gueuloir serré et pourrissoir en tête, lui donnera de l'autre assez pour défier le soi. Le mort, dit-il, n'est pas celui qu'on ne reverra pas. C'est ici même celui qui ne sait pas et du non su fait sa chance mortelle. Le trop tard dessale notre souffle du mensonge de la durée. Et toi qui meurs, tu renverses le mouvement, tu marches sur la mort et tu vois de son haut l'ici de là. Et le soleil, savon de feu roulant sur le vieux monde. Ce qui vient est l'air de ce qui est. Le désir va plus loin, encore. Haleine élan, en nous l'élan, pour que le vif soit à la fois moins lent et moins courant. Mais qui, sentant tout se sentir, ne sera pas tenté d'en faire un faux, dressant en soi belle statue de soi, l'image. Qu'est-ce que l'image? Quand la vie vient sur nous, et plus rien que son pas de passante pressée. Ce que je dis est une larme, et la passante, ô blanchisseuse, travaille mes os. Toi, dis-je, mais qui es-tu quand j'ai besoin de toi? Le souffle est plus que le nom, il est sans visage. Qui le reconnaît? L'un veut vivre, l'autre mourir, même désir, tuer le temps. Le sang, le sens, même plaie les révèle, la langue lèche, puis recoue. Chaque signe est une cicatrice, fermée sur son dessous, mais qui, ouvrant les lèvres, ne tâte sur leur bord son propre contenu et, tant pis. Ainsi volent les anges parce qu'ils n'ont pas plus de peau que nos paroles, et le regard pareillement se mêle à l'autre regardé. Où suis-je en toi, demandes-tu, et l'œil recule dans la tête pour voir devant, le voir se retirer. Mais le regard est l'eau où le monde se noie, et nous avons soif dans la lumière. Chant 3. Qui jette bas la cause avec l'explication. On ne me fera plus le coup de l'origine, dit-il. Je suis de l'homme, 2 pieds sur terre et une tête en l'air. Entre les deux un corps. Le corps est la forme de toute chair. Entre le moi et moi, un visage de gamine cruelle, l'ange du jamais assez, et grâce à lui, à elle, toujours du gravier dans la bouche. La vie est une cascade, le désir la remonte. Tout acte proclame notre liberté
Puis l'action se perd dans la multitude, et je ne sais plus qui est qui. Les yeux fermés, les yeux ouverts, les uns mangent la réalité et les autres cherchent une clé perdue qui. Rien et l'air dans la bouche, la vie à chaque instant moins vieille que moi. Nul n'achèvera l'inachevé, l'inachèvement est la durée du monde. On peut rêver, mais le rêve est imprévisible. Certains font comme si tout revenait. Que savons-nous du glissement? La terre est un mot, les morts deviennent un mot, nous voudrions parler comme des bêtes au lieu de tirer les draps. Pour effacer les plis, tu as dormi près de moi. Les rides sont venues dans mon pays. J'ai prêté mon lit à une absente. Voici la lumière descendante, le miroir, d'air au fond de l'air. Un jour l'étranger nous ressemble. Il est temps de sortir de soi. La vie, la mort sont ensemble dans le tapis pour y tisser une figure. Et maintenant j'attends celui qui, trouvant l'image trop lourde, dira le mot de la fin. Aux libertés d'être un autre, d'être en soi le dernier venu, que d'angles alors derrière les yeux, pour sortir du piège de l'ordre des choses, et la pensée comme un couteau, et la lettre enfin sur la langue, dansant, dansant, mais qui, ainsi venu à langue déliée, n'a d'autre identité qu'un rendez-vous avec soi-même et ses lèvres, s'approche de l'énigme. Qu'est-ce que le corps d'amour, dis-tu? Brisé, brisé de quel passage? À la fois dedans et dehors. L'amour est extérieur à tout pouvoir. Son corps n'est ni à toi ni à moi. Il respire avec ce qui nous manque. Il vit d'être toujours natif de son élan. Même quand l'heure est vide comme un quai désaffecté, souviens-toi. Tu devrais, disais-tu, écrire le livre qu'écrirait celui que tu n'es pas. Et j'avais peur de devenir l'ennemi. De moi-même alors tu pourrais lire, pour la première fois, disais-tu, ce que l'autre ne saurait écrire sans toi. Pourquoi tiens-tu tellement à ta vie? Tu sais bien que tout est dit sauf la fin. Mais comment mourir de cela? Mourir pour que tout en effet soit dit. La mer n'a pas besoin de la pluie. La nature a-t-elle besoin de nous? Qui est coupable, est-ce la famine ou bien l'appétit? Le monde se fait des idées. Parce que les idées sont la nourriture, la plus avantageuse, et tant pis, si chacun n'atteint pas en soi le même bord, d'où regarder l'infini. Certains ne laissent pas pousser leurs yeux. Ils ne savent pas que le four de la transmutation est dans la tête chauffée par le regard. Faut-il se connaître ou bien s'oublier pour que la lumière soit faite de l'air des choses et de l'air des pensées? Les yeux sont une bouche, le silence leur fluente parole. Chacun est l'un des tons de ce silence, car chacun ne peut être qu'en étant ce qu'il est dans l'articulation. Ainsi sommes-nous établis pour jamais. Sur le passant et le passant a-t-il, sur nos lèvres le goût de la durée. Le goût, non pas venu du soi-disant besoin, de ce qui manque à une vie, mais de l'entier qu'est en soi-même la lumière, quand elle fait battre dans la tête le sang clair du monde. Et pourtant, qui reste dans le mouvement de l'intime? Soi n'est pas la demeure fixe de soi, seulement le lieu du retour. Et l'on pourrait se demander si la mort n'est pas le faux pas qui fait rater le seuil, mais le sujet. Dis-tu, le sujet est l'aile de l'ange, à l'instant où nous sourions de l'humain, car l'espèce est un élan parmi, le désir universel tout comme la pensée, ne se pense elle-même qu'en s'échappant. Mais qui
Qui voit dans l'échappée une course en avant et qu'elle contient, dans sa transparente substance, tout l'avenir du présent, la vue, de ce qui est là maintenant tel, que le temps le laissera derrière lui, et dès lors le mortel passage n'est plus que tempête roulant, pour qu'advienne l'après le temps. Et qui, cela voyant, qui ne sentirait sous son crâne un point, de vue ouvert sur tous les points du cercle, et le cercle courant de ce point-là vers chaque point, et l'innombrable surgissement des corps, en chaque point du corps. La chair est faite d'un peu plus que l'histoire, et c'est pourquoi chacun de nous est un homme particulier, à la fois porteur de l'interminable et incapable de le porter. Car le particulier reproduit le rêve de l'universel et par ce rêve est condamné à mourir comme particulier. L'homme veut n'être que l'homme. Il meurt de cette volonté. Être lui-même est à ce prix, et le déchirement de la vieille illusion. Nous sortons l'un après l'autre, vers les cailloux, le pain blanc, les images, et la route semait le courant d'air sur les paupières, la moitié d'un lit, et nous devant nous-mêmes. Qui? Mais le ciel n'est plus sur ta tête, la tête n'est plus sur le corps, la vieille peur est la seule fumée. Elle monte comme un chemin. La clarté est tout à coup la folle qui arrache la peau, les yeux, ses feuilles, les choses sont dans un air bouillant, la terre se retire. Le roc et le squelette sont lavés du passé. Tu ne te baigneras plus dans les chevelures, où crépitaient les mots, adieu dis-tu. Le nouveau déluge est sec. Il met la vie à l'envers et c'est une ombre sur la première marche. Qu'est-ce qu'un nom quand il ne reste plus aucun visage? Tu regardes cette chose sans toi qui est toi. De quoi parlions-nous, dis-tu? Ta main même est muette. Est-ce moi que vous avez tué? Il n'y a plus moyen de faire la différence. Peut-être suis-je quelqu'un qui n'est plus là. Mais qui peut ouvrir son propre corps pour lire les présages de son identité? Il est temps que chacun se souvienne d'une autre histoire que la sienne. La mémoire s'en va comme le sang. À quoi bon ce que l'on a su? Quelqu'un toujours voudrait venir. Sous notre peau, il lui suffirait d'être la forme de l'air tout le temps qu'il demeure dans notre corps. Pourquoi n'y a-t-il plus de miracles? Ils étaient le retour d'un souffle dans la bouche capable de le reconnaître, mais les mots sont trop forts quand ils vont. Seuls on les attache l'un à l'autre, comme la respiration attache l'air qui vient à celui qui va, misère. Misère où est la bouche libre et ce trou dans la terre qui parlait. Au cœur ainsi que monte la sève ou bien le regard. Dans les yeux ne m'oublie pas, criais-tu, et je n'entendais qu'un pas d'oiseau, et il froissait l'air devant mes lèvres. Qu'est-ce qui change, sinon la qualité quand l'énergie détruit une différence pour en créer une autre? Chaque jour est une différence, où le changeant est moins que le divers. Le temps n'est jamais dans la ligne, à droite il explose et moi, comment pourrais-je dire aujourd'hui, sans être à bout de souffle? Car la fin et le commencement se tiennent, entre les dents qui tiennent ce mot. D'autres ont cherché le chiffre pour rabattre le devenir sur lui-même, tenir la vie. J'ai seulement rêvé de voir cette chose aérienne, un mot qui s'envole. De ta langue et je verrai enfin ce qui sous nos yeux échappe à nos yeux. Et tu parlerais pour que je voie, et nous aurions existé pour cela, dessous la lente migration de l'air, dans l'air. Mais dis-moi qui? Et tout le dehors est une page blanche, où nous allons parmi les puits taris.
Sur le plafond de la nuit marchent les morts, parle-moi, parle, que je crois encore à ces choses dont nous avons meublé la vie syllabe après syllabe, l'ombre ne prend pas, sous les mots car ils sont le fil qui raccommode la blessure. Mais tu t'en vas les bras chargés de ma poussière et je ne sais plus si le regard est fait par le silence ou la lumière. Dis-moi qui me dira ce qu'il faut faire de toute cette vie réduite à une fois, et le temps aura la douceur d'un vieux linge. Puis il ne sera plus jamais trop tard. Qu'attendions-nous? Un nuage est passé, le temps futur est devenu le présent. Tu as dit ma conscience n'a pas bougé, et j'ai vu ton visage être cette pierre dont j'aurais voulu faire ma maison. Où mettrons-nous la porte, disais-tu, quand chaque instant nous change en ce que toi et moi ne sommes plus. Et je pensais la vie est vaine pour que le rien devienne créateur, et l'heure suspendue mais la langue penchait comme une terre basse après le recul du sens. Qui, toujours la même affaire cependant, le neuf part encore de la fin, l'histoire coupe à travers maintenant, comme l'étrave fend la mer. Les mouvements de l'une et l'autre ne sont qu'un dans l'ignorance réciproque, et la contradiction, nous sommes nés des morts, comment dire autrement, cette chose simple et qui appelle, car l'histoire n'est pas dans la continuité, elle est une explosion d'instants que le pouvoir ramasse après, pour les ranger en ordre convenable. Ainsi naît l'irréversible le jour, baisse entre les dates, les épitaphes, les signatures derrière la main, pousse l'héritage et le temps n'en revient pas, parce qu'il regarde le calendrier, comme on regarde une photographie qui n'est pas la sienne. Miroir, miroir, nul ne s'est fouillé dans la chair, pas plus que dans l'image où chacun se connaît à l'envers, mais tu rêves d'ouvrir le chantier de l'origine. Les mots s'enroulent tonnerre, ils les gainent d'un rien qui est aussi la doublure de tes yeux. Comment savoir de quelle étoffe est le savoir quand l'intouchable est le savoir lui-même? Et pourtant quel plaisir dans la tête à s'habiller de cela. Qui, mais qui pourrait, comme l'amour retire sa robe, qui pourrait découvrir l'en dessous? Tu es au monde et tu es en toi, disais-tu touchant mon cœur, et je ne comprenais pas tes mots, mais ceux-là seulement qui mettaient en moi leur bouquet d'air. Puis la peau repousse et tu es loin, derrière tes dents ou les miennes. L'un compte ses pas, l'autre voit ses os, au bord d'une chose immense et floue. La vie qui revient dans la bouche est une vie changée par le sens. Je regarde par-dessus mon épaule et ne me vois pas venir. Mais qui disait « Retourne-toi afin que l'avenir change ». De place on a planté des morts à tous les points de l'horizon. Chaque direction reste immobile. Le temps a les mêmes lèvres que la mer, sauf pour qui s'en va dans son propre regard et devient l'eau de la lumière. Mais les dimensions le ramènent vers la pierre illisible et non, comme le pied du nageur dit non quand il touche le fond. Rien n'aura suffi puisque tu ne suffis pas à ce que tu es. Un jour la trace est perdue et ton souffle passe mes lèvres. Quel vivant reconnaît en lui-même ce qui est plus vieux que lui? Et pourtant j'écris avec cela. Mon visage est un souvenir dont personne n'a gardé la mémoire. L'oubli roule des cargaisons de mots. Chaque corps est une rive où font signe la langue et les gestes du naufrageur.